Ils ultims razs da sulai splenduran tranteror la ramma sün mia paja. La veterinaria vain cun üna valisch in man. Tuots sun quiets. Ella prepara üna squitta e disch cha quai saja ün liquid chi'm fatscha gnir stengela. Il piz da la buoglia tuocha mia avaina dal culöz. In conguel cun mias duluors da las lisüras e dals tschüerns pera quai be üna muos-cha chi dess placheda sün mia paglia. Saja Lia, eu sun quia fingià daspö ün on in quist chantun, disch Alva. Ma perche est quia, less savair Elia. Alva respuonda, Cun ir our da la cella am es ruotta giò ün'ala. Tü est üna vaira povretta, Alva, manaja Elia. Elia stübgia. Ella less güdar ad Alva. Davo üna pezza dumonda ella: Nu voust simplamaing gnir a provar a svolar? La naiv siglia dalla vart cur ch'jeu interrup la surfatscha alba cun mes skis da tura. In para sco svolar tras las nivlas. Ma cur ch'jeu fetsch ina posa e guard inavon meis stizi, am dumonda quant lunsch ch'jeu pudarà amo far storta sur quist glatscher sainza rivar culs skis sülla crappa. Darcheu sco süsom il piz bada quist pais in meis cour. Uossa duna ün stumpel culs bastuns e nu'm lasch plü disturbar da quists pluffers impissamaints. Eu giod la skiada e pass per la foura giò, sco l'aua chi banduna ils glatschers. In ün cumünet pitschen san blers daplü da tai co quai cha tü sast svessa. La fascinaziun pels schaschins dal vaschin es ün fenomen tuottafat special. Discurrü vegna da tuot il pussibel, impustüt in usteria. Là las boccas dan dal taloc. Il corona nu vain bricha be plü bavü dals homens il venderdi domezdi, dimpersè eir discutà dad ün e minchün sainza fin. Linard chi'd es stat fin pro sia pensiun il meidi da cumün, ha tschüf dandettamaing blera concurrenza all'usteria. Eir seis vaschins paran d'avair fat cun el seis stüdi. Ed uschè es quel di gnü cha mia possessura ho pigliò sia aviun privat ed es svulo cun me in Ingilaterra. Là vains fat visita a la regina. Quella ho grand gust da giats. Tuot in üna vouta d'he eir vis qualchosa alv davos ün crap. Eu sun svulo no tuot l'otin. Cur ch'eu d'eira fich dastrusch d'he eir vis cha quai d'eira ün spiert. Sch'eu m'algord inandret vaiva el nom Albert Crappin. A tscherts d'he perfin udì a dir Albert Einstein. Ma eu nu sai neir na brich perche. In mincha cas vaivan tuot ils umens l'impreschiun ch'el saja scortischem. Il prüm as daivan ils umans amo fadia da na far don a la natüra, da tilla respettar e da tilla chürar. Ma plan a plan suna gnü plü egoists. Per provar a müdar il clima hana cumanzà a viver sainza plastic. Quai voul dir cha la uara pro tuot ils prodots da cosmetica il prüm chi nu saja aint öla da palmas e chi nu cuntegna particlas da plastic, co per exaimpel pro'l shampoo. Zieva duos dis ch'ella ferm que, fo que ad ella uschè sülla gnierva ch'ella voul müder il clima da quella squedra. Il clima es plain tensiun, ma quai nu müda bger da la concentraziun da las mattas. Greivas süttinas ardaivan via la pastüra e faivan gnir la vita düra. Cur cha finalmaing la plövgia es rivada, ha üna bouda rumiss via chasa. Uschè il pover pauret staiva qua sainza tet. El es nat ill'insaina dal tor. Las cornas ha'l portà üna vita intera. Per proteger a sai stess e tant dapü a quels chi til stan a cour. Eir eu n'ha quellas cornas. Darcho üna pizchadina illa avaina dal culöz. Il cor batta, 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 batta. Tuot as tira insembel, il ultim suspir, il cor nu batta plü.